lagip ti napalabas. Hello manan, papagayam! Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket in patulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a Jackie, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga lingad na kumalatan itinagan a Jackie. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko apat check a makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngag. No iti pagadalan makunak a nasirib wenno nalaingak. Ngamin Manipod Elementary, high school kan agingga iti kolehiyo ket syak ti kanayon nga agtapwan iti klase mi. No may papanmet ken ayat, awan pay pulos sineryosok, puro laang fling-fling. Iti kinaad-ado tinagbalin a nobyok, tipay laang met classmate ko idi iti high school ti binmayag anak e relasyonak. Nataer ni Rodel, malaksid iti dayta, nagaget ken nasingpet pay. Dagita tinagustuak ken kuana, iso nga inaklon ko. Iso na laeng talaking probinsya. Iso a probinsyanong probinsyano. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti may katlo atukad ti kolehiyo. 5 atawan mimet idin nga agayan ayat ken ni Rodel. Kastoy man dagiti pasama. Agaso man, daktil kaya man dagiti tarakan mo ababoy, Rodel? Ha? Jackie, ada ka mat. Kaano kasi man pat? Kasangsangpit ko lang. Nagpalasak labiit, sakto'y may dito'y. Kailiw na siguro niya. Isuan nagdiretso ka dito eh. Ah? Amang ano si Kati mailiw kanya? Ni, naglaing kan, babe. Apay nga mo. Siyempre syakpay di ko nam. Kabisado kan, babe. Inuray nakla ko man dita balay Ado tilamok dito eh. Okay lang. Kaya't kumatakitaan dagiti tarakan mo. Babasit da pa'y dagito di na udya nagawi da ka. Ita, dadakkel nang. Ay kapuna. Nagrawod damot ngamin amangan. Di dumakkel damot adagos. Sa bagay. Ala, kumuna kan dita balay. Urayan na ko ni Jay. Wali sa klabit dagiti rugit ti baboy. O sige yaron, babe. Tani, nagadungag pa iso ti lamok. Agmerienda ka pa'y abalasan ka. Pangururayam kini Rodel. Nagpakan gamin ka dagiti baboy na kay. Wanangkal, madamdaman ton. Urayak ni Rodel tagidan kaminton ngag merienda. Sige. Sikati makaam mo kay. Ala, panawan ka pa'y nga ro ditaw. Mapanak man biti kay balay da pare nardeng. Anya ti aramidan yu ijay, uncle? Mapanak ko man kita ang tiimpapanday ko abuneng. Bareng nalpasang. Ay, wan ang arod, uncle. Sa nabalay, ta sigurado amal-malpasan ni Rodel. Danunan na kantaw dito'y dayjay. Wan, uncle. Mala, ipagpabalay mo latanwag. Wan, uncle. Awan rin mga pagdanagan yu. Okay, aklaan. Sige nga raw. Panawan ka dito'y. Sige, uncle. Kaano ngay manan ti panagsublim ije bagyo, babe? Agsubliak matlaang inton bigat, babe. Nagbiitan. Diyak pa'y lang na ipapas ti iliw ko. Ngam panawan nakmanan. Ah? Ay kat ipapas mo nga minan ita,
Amo mat, ajak mabalinti basta agabsent iti klasek. Diyak kayat nga da mamiss ko kadagiti lessons mi. Okay. Maawatan ka matkit di, babe. Ano apay matngamin? Nga ijay pa'y tinapili mapagadalan. Katado mo ti pagadalan dito'y ayan tayo. Ada ita ka manan, babe. Di mat napagsaritaan tanda ito'y abanag. Ala, wenen, nangabakan, babe. Basta, di nakisuksukat ijay. Ay, sus. No talaga kayat ka nga isukat. Di naramid ko kuman, idi pailaan. Day tamot lang ti kunak, babe. Loko. Pagandar manan ako nakti kinapilosopo mo, Rodel. Ha? Katugali na, ha? Wala, umaykan. Tas umrak ta dita balay. Intaman man kita iti mabalin ta meriendaan. Kabayatan ti panagis istoryata. Medyo agkiraos nga minan ti tiyan ko kat. Okay. Alam, dagito'y anatang kan protas. Tasan nga isupay agak gatangam ijay syudad, anak. Wen man tatang, tani, nanginangag pa iso ti magatang ija palengke. Ay talaga nangina Nga main ang angkatan damat. Wen nga rod tatang. Ay, at nga ngay nga oras ti rumwat maunton bigat. Masapa ak tatang. Agawid ak pa nga min ija dagus ko, sakto sumrag ija pagadalan. Kastoy na paila nga rudag ito Intun agsapalangan nga ikargak iti plastik. Tapno saan nga aglingat. Wen tatang. Ay, tulod na kakadine Rodel. Wano, siya ti mangitulod kan ka ijay crossing. Ni Rodel ton tatang. Sige, tamasapa kami tong aron kanina nang mo mapan ijay talon. Oy, best. Nakitam ka din ti kabarbaro a security guard iti entrance ti pagadalan tayo? Saan pa'y mat best? Apay, ada ka di manen barbaro a security guard iti entrance? Ada, best. Narishuffle dan sa ngamin iti kalman. O, di mayat. Iti kasta, ada manen baro a pakigayaman ta. Uy, may na. Naggwapo si ka. Sigurado ang magustom day jay, best. Anya? Sika talaga, Wilma. Igaraw mo man ang tiki na maldita makunak. Ay na, puwera angaw, best. Amok akakas jay ti type mo, anya. Pagkunaamat, best. Ay, basta. Gwapo day jay agad. Uray mapan mo kitaan, best. Anya? Mala, kitaan tanto intun rumwarta dito'y pagadalan, best. Ay, anyamutan. Itayak pa lang ang nakaidda, ngam talaga atsak maalat iturog ko. Saan amaikat iti panunot ko dayjay a security guard? Pudno ti ko na ni Wilma agwapo. Napintas ti pamagina. Sakit napunaw anadang ka. Chinito ngamin. Iso talaga agwapo. Ay, naglukon. Apay ngay ajak matan malipatan tilangana. Ay, nyamutan. Tinasayat. Bumangon akmankit di. Tamapanak uminom iti gatas. Barang makaturog akmatan. Hi, Jackie. Good morning. Hello, sir. Good morning to. Si Kamet. Joey ko na malatan. Ha? Nakababain man no awagan kalatan itinagan mo. Sir, kung naklatamat din no at data dito'y pagadalan. Okay. Ang na duduata. Uray Joey ko na malatan kanya. Wen? Okay. Kahit, kasano? Okay ka kadi iti ko na? Ama pantaag dinner inton malpas ti klasem? Okay lang, Mat. Okay nga rod. I-chat nak to apama na malpas ti klasem. Tadagasen kanto. Wen? Malpas nga min ti duty inton alas 3. Okay.
Oy, best. Apay, best. Amom ka di agumurgura akin ka. Ha? Ne, taapay mat, best. Kasano, di nakmatan ikuy-kuyog no kas di nga agsarak kayo kini-chinito. Dakda kayo matlatan ti rumrumwar. Ha? Sika talaga, best. Kunaklakit din no, anya ti kunam agumurguraam. Joke! Angam ne, kitaan nyo ang mga numaaman ti school admin tayo. Kat agpada kayo amadaksan kini-kinito. Hay, wan nga rod, best. Iso medyo likliklikan mi ti agsarita iti unag ti school campus. Amangan nga minada makadlaw kada kami kat ipulong da. Una, iso ang masapul a doble ti panagan na best. Angam, aguray ka. Kasanon ni Rodel no inaklon mo matgaya man ni Joey. Ha? Ay, kwa? Bayam day jay. Sana bale tada ijay probinsya. Di nantulakit di maamuhan nga da sa bali anak relasyonak. Basta di mo ibagbaga best. Ay, kaloka ka, best. Ay, asino mat ngamin nga iti saan ama in love iti dayjay at chinito. Ay, di pa'y lang amin siyak mo tinaram ti loko. Anya? Wan, babe. Kasangsangpat ko lang dito'y dagos ko. Sika nga'y, anya ti raramidam? Awan, babe. Nakainda akon. Aduti naramid ko itay. So, medyo nabanugag. Ay, nuadda ka kuma dito Tamasahin nak. Ay na, nagmayat kat kuman. Wan ko nga maawanak mat ngamin dita, babe. Kaano manan ay ati panagawid mo? Jack pa'y amo, babe. Dandani nga minang ti finals mi. Iso ama sapol nga review ak. Kasta ka di? Wan, babe. Iso pasensya ka pa'y lang. Ano, Jack makaawid, wan? Okay. Barang mawaya anak into next week. Tauray siya kung ti umay tita dagos mo. Ha? Ay, kwa? Saanan, babe? Orayam latan ti panagawid ko. Amumat, ajak kayat ti masingan no review ak. Okay. Urayak latang arudan ti panagawid mo, babe. O sige ha. Baliwan tanto manan nga ron ti agsarita, babe. Ay na. Makaturturo ka ngaminan. Sige, babe. I love you, babe. Good night. I love you too, babe. Good night. Nakapimpintas ka talaga, Jackie. Aday ta ka manan, Joey. Bulaan nak manan ako, nak. Saan man? Pudnot ibagbagak. Nakapimpintas ka. Makaay-ayo akit kita ang tirupam. Ay, sus. Agayan ayat talang arudan ngam kastapay lang ti bagbagam. Una, tapno kaslagar araw maklatakan ka, Jackie, my love. Anya? Among ka di. Dayta tinakainlabak kan ka. Nakalala ilo ka unay kanyak. Malaksid iti dayta. Nakasingsingpat ka pa'y. Ay, syempre Si kaman matimaddaan iti kaayan ayat anakapimpintas. No di ka agbalin anasingpat ka nalailo. Ay na, hindi mo unay ti mangidayaw kanyak. Tama nga numamati ak, Joey. Mamati ka ngamin tapno maisalakan ka. Anya? Ay ayatan ka unay-unay, Jackie. Dahit ako matikanayon mo alaglagipan. Agyaman ak, Joey. Ay ayatan ka mat unay-unay. Imawag ka din ni Jackie, bakit? Saan pa'y matlakay? Apay ka day. Nabayagan dyan na udi ang nagawidan na Hapay, saan nga taya mailiw ka data? Orayan taa nga umawag lakay. Abagan numakumikom ijay pagadalan da. Iso adi na pa'y masangot ti agawid. Un matkit di Ay gayam, nasabat kumat ni Rudel ijay tsindaan itay. Ay kay,
Kumusta nga imatan ni Rodel? Nabayag matadyak nakit-kita Makumikumot ka dagiti negosyo na. Ay, bagpay dayjay nga umayng tananakam. Sa nakas kadangiti daduma dita. Aday talaang mangnamnama kadangiti dadakkel dati aramidan da. Naku namon lakay. Talaga ananakam ni Rodel. Agasuman tadala nga rodan pigeri na. At dapay water refilling station na. Yun nga raw. Di pa nga ipagtagilakwan da iti tinapay. Ay wun gayam. At dapay ti bakery da nga agpaiso. Ay bilibak mo't iti dayjay nga uping. Talaga a business-minded. Ay na, nagsaya at katkuman. No isunto ti pakiasawaan jay anak da bakit. Ay katno talaga nga isuda ti itad ti apo nga agkagasat. Ay kat talaga nga isudan taw ti agasawa, lakay. Madanagan ak, best. Iti anya, bes. Masikugak samad tan. Anya. Jakmat nga minan nagbinulan. Ay sus, kaano pa'y, bes? Dua bulanan, best. Tiamok kat na delay aklaang. Ngam, jakmanan nagbinulan ita. Ay sus, tinasaya at gumatang ka iti pregnancy test. Wano saan, mapan ka laangan agpa-check up. Itikas na, maamam no pudno amasikog ka. Ay, mariribo ka nak, best. Jakon amo ti aramidag. Naibagam ka din ka ni Joey? Saan pa'y? Kuna nang agsarak kami inton malam. Isuntun ti panangibagak kan kwa na. Okay, i-relax mo lang ti panunot mo, best. Awagan naktulat na no kasapulam ti tulong ko. Anya? Masikog ka kunam, Jackie? Wan Joey, kat parikot ko itanoan niya ti aramidag. Kunak man na datong tumaram nga agas, tapno saan kang agsikog? Isumat ti amok. Ang amjak amo no apay ajak matan nagbinulan. Sigurado ka kadi masikog ka? Amangan mo't no na-delay ka lang. Nagpadoktora kon. Kat confirmed. Talaga ang masikugak. 2 bulan ng inawak. Kasano dahi to yun, Joey? Anya ti aramidan ta. Pasensya kan. Ngam saan ka amabalin nga ikalaysa? Ngamin, addan asawak. Anya? Day tatipod no, Jackie. Ang amdi ka agdanag. Jak mo't pagtalikodan ti sikog mo. Nagayatan ta adwa. Ipas ngay mo nga rod ti ubing. Taon mo't basol na. Ikarik asaan kayo abaybayan iti agbalin to nga anak ta, Jackie. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Okay, aklang nanang. Da kayo ngay. Nasaya at kami mo't kinitatang mo, anak ko. Ang addanasken ama amuam. Ha? Anya dahi ta, nanang? Ay kwa, nasaysaya at sano agawit ka pa'y larang, anak ko. May papan nga minitian niya dahi taya, nanang. Basta agawit ka pa'y laang, anak ko. Nagrigat ngamin no iti awag ti pangibagaak. Nasaysaya at iti personal. O sige, kita ti schedule ko, nanang. Bareng nawayaak inton bigat, tagawidak. Oh, apay akas ta tilangam, Rodel. Nakasirseryoso ka mat. Apay, aanya ngamin ayat ko na mapagsaritaan ta. Jackie, Apay ngamin aya. Ada ka di parikot? itapay lang. Agkidawa kun iti pamakawan kan ka, Jackie. Ha? Ne, apay. Iti anya aga po nga agkid-kid daw ka iti pamakawan kanyak, Rodel. Sorry, Jackie. Nasakit unay kanyak daytoy. Ngamasapul awas-wasan tanti relasyon ta. Anya? Nagbunga ngamin tinaminsan apan nakailawan mi kan ni Melissa. Isu amasapul nga ikalaysak. Anya?
Sorry, Jackie. Ay-ayatan ka. Ngamnas kan nga ikalaysak ni Melissa. Gapot ama si Kugan. Diyos ko. Jakmat ni namnama akas to iti pagtungpalan ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Sorry. No nagpailuyo sa kitiriknak. Nalabit. Aga po iti iliw ko kan ka. Iswa na aramid ko ti kastoy. Iswa sorry. Sorry at talaga, Jackie. Sana pudno da ito eh. Nasakit man ti kastoy ang nagtungpalan ti amin, ngamin karigatak ngay naklon. Nagkalay sa nga rod da rodel ka ni Melissa. Sininaak matan ni Joey. Ngamkit di, mangmang tadlat tamat iti sustento ti anak mi. Intuloy ko tinagadal kat kaasi ti Diyos nagturpo sakmet iti korsok. Ita, talon ti tawan ti anak ko. Kat agtrab-trabaho akmet iti maysa nga ospital dito'y La Union. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Jackie. Ken ka pagayam, Jackie. No kanu agayat ka, siguradom iti bagim at talaga nga isulaang ti ay ayatem kat saan kan nga agayat pay iti sabali. Kasmatlaang iti pagsasao ako nanaket. Di mo aramidan iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan damat ken ka. Iti kanito ngamin anang loko ka saan laeng nga isuda ti luklukwem, no di kat agraman ti mismo abagim. Alakastan pagayam, Jackie, kat pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Maminsan pay, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intaik kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat kat manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Arman manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo manpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko. Ket sapay lakumata mapili yumet nga idrama. 5 atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. May saak laeng ananumo a karpentero ket pasaray mabakanteak. Gapu iti daytoy napagnumwan mi nga agasawa ti panagabrod ti asawak tapno makaurnong kami iti uray basit laeng apagpuunan mi kuma nga agnegosyo. Ken tapno mapatarimaan mi kumamet ti balay mi. Ditoy ko nga roden arugyan ti agsalaysay. Hello, Insan Jenny. Hello, Insan Claire. Naawat mo ka din timpawit ko a kwarta? Uwan, Insan. Nasayat met nga rod no kasta. Si kantulaan nga rodan ti makamu amang tad iti asawak.
Awan insan, di ka di madanagan. Siya kung ti makaam mo amang yawat iti kwarta kan ni bayaw. Agyaman ak insan. Awan anyaman na insan. O sige nga Ruden, tas sumreg akong iti trabaho. Sikan ti makaamo iti patulod ko a kwarta insan Awan insan, di ka di madanagan kung nakmanan. Makadanon ti kwarta nga impawit mo para iti asawam. Sige nga Rod insan. Bye. Bye, insan. Sa dino ti papanam, Claire. Ay, mapanak man di tabalay da bayaw arman, nanang. Anya gay ti arabidem ijay. Mapan ko iti kwarta nga impawit ni insan Jenny. Ne, apay mat asikatin ang ipauitan ni kasinsin mo, anak ko. Wena, tasyak ti adda ATM na, nanang. Iso asyak ti nang ipauitan ni insan Jenny. Kastaya. Wen, mapanak ijay, ta ibagak matlaangan kan ni bayaw arman, amang open kano iti account na. Iti kasta, isuntun ati pangipauitan ni insan Jenny. Ay, uwan na. Nasa isayat ba't lang agpaiso no isun amis mo ti pangipauitan na. Iti kasta, saan kan ang mataktak? Wen, nanang. O sige, tama panakon. Iti kasta, makasubliak matlaang nga dagos. Sana kun nga agbayag-bayaw, agawid akon. Total, naitid kumitan ti impawit ni insan Jenny a kwarta. Agmerienda ta pa'y aipag. Ha? Karga akon iti Diyos ti baso ma. Ato ipag. Mangala ka madlitan iti biskwit. Adamat pansit di tano kayat mo. Kay lutok lang itay. Ay, sige lang bayaw. Dahito'y latan juice ti inumak. Nabsugak pa'y ngamin. Makamu ka ipag. Aywan. Sa dino itayan ti pagilyan ana panan nila kay mo. Iji Saudi, bayaw. Aywan gaya. Kunaklakit din iti Dubai. Okay. Kumusta mat nga iti trabaho na ijay? Okay lang, mat ka no. Mayat ka no ti trabaho na ijay. Ta saan unay ang nadagsan. Mayat nga rin no kasta ipag. Amom, agpada kayo anapintas ka ni insan mo Jenny. No makitkita ka, kasla makitkita mo tan ti asawa. Anya? Kwa. Sapela ko ma. Di mo ikan iti madi ka ipapanantim bagak ka, ipag ha. Kinapudno na. Maragragsakan ang makakitkita ka. Kasla maup-up ngamin ti iliw ko kani kasinsin mo no makitkita ka. Anya? Sika talaga bayaw. No kumata baroak kan balasang kapaymat, jakon agpangadwa ang mangaram ken ka. Anya? Ay, sayang ang arod. Taagpada tamantan nga adan asawa na bayaw. Nagkapwam, Claire. Narabyan ka man. Napan ko intulot ti kwarta nga impawit ni insan Jenny kan ni bayaw Arman, tatang. Napankalaang nangitulod iti kwarta ngam nagmalmalam kamutan iti balay da. Pasensya kayong tatang. Jakmut nga rodin napupuutan ti oras. Naging inistorya kami pa'y ngamin kan ni bayaw Arman. Ay, saus! Anyalaangan ti sawan nang iti kaaruba no makita da mapan ka iti balay da Arman. Ni, anya nga'y kumatisawan ta tatang. Awan mo't madingar aramiden mi, ken may sana singput ni bayaw Arman. Wala, nasingpait no nasingpait. Ngam laglagipem kumang agpada kayo ana asawaan. Di mo amaw no niya ti sawan nagiti marites akaruba. Ay na, baybayan nyo man ida tatang. Ulitek manen, awan madingar aramiden mi ken ni bayaw Arman tatang. Hello, bakit? Itay ko pa yung urayan ti awag mo. Pasensya kan lakay. Ado nga minti inaramid ko. Kinapudno na. Ado pa'y ti aramidag. Ngam insingit ko lang ti mawag kan ka. Kat, kumusta ka matditan lakay? Okay, aklang bakit? Si Kangay, kumusta ka matditan? Kasi ti Diyos. Okay aklang matdito'y lakay. Aywan gayam. Intud ka din ni Insan Claire tin pawit ko a kwarta? Wan bakit? Imay na intulod iti kalman.
Nasayat mat nga rod no kasta. Kat kumusta mat tan ti tartari maanam abalay ta? Rugrugyak pala nga tarimaanan ti bubong ti kusina ta. Bakit? Ano sampay lang ti basit na may pawpawit ko Amo mat abay bayadak pay lang dagiti inutang ko nag-abroad. Wen ka di. Maawatan ka. Bakit? Iso nga rod asaan akong anagayab iti kadwak nagtrabaho diti balay. Ta isupay ti maitangdan. Agyaman nakata maawatan naklakay. Awanan yaman na bakit? Inutek langan at tarimaanan to'y balay ta. Awan papanan na, no di malpas tumat laang. Wan matkit di O sige nga Rodan. Putdan tan ti saritaan talakay. Simmang pat nga minan ti amo. Sige nga rod bakit? Agan anad ka ditawan? Rumarka, akas takakiting ti shorts mo, Claire. Asa na pali ata di talaang mo't balay da bayaw arman ti papanak tatang. Ay, anyamanan ti mapan mo aramidan iti balay na arman. Mapan ko itulutin it ni insan Jenny a kwarta. Igatang nakano iti materyales para iti balay da. Lukasta, nagpawit manan ni Jenny. Wen tatang. Mala, inkang aruran ni Ten, ngamnay. Agawid ka adagos Di ka man agbayag ijayan. Wen ka di tatang. Unay kayon ay Wen ka awan, inton madamdama, marabyan kan tumanag. Saan nga rod? Agawid akmat lang nga dagos tatang. Agmerienda ka pa'y abayaw. Ne, si kamot ng tinangyag iti mariendak ipag. Amok nga na makumikom ka nga tiles. Iso nga inyagan kan ay ti merienda ang bayaw. Agyaman ako na ipag. Awanan yaman na bayaw. Alag, merienda ka pa'y. Oo. Adoy ti Diyos. Rayak lang na bang aran nga iminom iti nalami sa Diyos. May katibambanog ko no kastrilahan. Abay nga minadi ka manangdan iti agtrabaho dito'y balayo. Iti kasta, saan kan nga agbannog bayaw? Sayang nga min ti itangdan ko ipag. Kabaalak mo't nga aramidan, isasaklatan na. Sa bagay, isupay mo't kit di nga agpaiso dya itangdan mo iti agtrabaho. Sana bali tanalahin ka mo ta karpintero. San mat? Karpintero lang nga talaga tilinyak ipag. Pahambol ka mo't bayaw. Atoy, inyaramidan ka ni ti sandwich. Alaamon. Ay, agyaman akmanan ipag. Baga tuman day anak ta, baka... Apay manan ay alakay. Anya manan ti inaramid ni Claire adi mo nagustuhan. Kasano, kat masansan ti ipapanay di balay da Arman. Itultulod na kanungarod ti ipaw it ni Jenny a kwarta para ken ni Arman. Wala, ngam saan ko man nga agbayag ijay. Agawid ko maadagos kalpasan na may tulod na ti kwarta. Saan nga agparabii ijay? Bayam, taibagak to day taken kwa na lakay. Wan man bakit ibagam nga ibagaday taken kwa na, Nakababain ka nagiti karuba ang makakitkita. Imbag kumamot no awan asawa dadwa. Apay, ada ka din nang ngagmaw at chismes. Awan pa'y matkit day. Ngam apay, urayang pa'y laang aya nga adamang ngagmaw samon tubagbagaan jay anak mo. No, apay mat ngamin ani Claire pa'y laang ti pagpawpawitan ni Jenny. Ramidan na kuman ay ti bank account di asawa na. Iti kasta, saan nang nga idaran pa'y laang iti anak ta. Ket awan pa'y ngarod kano ti bank account ni Arman. Isuan ni Claire pa'y laang ti pagpawpawitan na. Day tangarun ket. Idaras na latta ko man ngayalaan iti bank account ni Arman. Tapno saan na may daran pa'y laang ni Claire. Apay aya pati day taket pagproblema am dariyaw. Bayam, taisuda mo ti makaam mo iti dayta, taisuda mo ti masiknan. Wan bakit? Nalpas kon at tinarimaan ti bubong ti kusina ta. Rinugyak mo ton tinag-tiles iti salas.
ituloy kong tumanan inton bigat. Kita am latan ti pagsayaatan na lakay, tas ikamat ti adda dita. Un bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Siya ko, ti makaam mo ditoy. Maala, baliwak tumanan ti umawagwan. Oras man nga minan ti trabaho. Bye. Sige bakit? Bye. Ay, anyan ti kastoy. Apag biit lang ti panagsarita mi iti asawak. Tsak pa lang na ipapas ti iliw ko. Ngam pinutod naman ang ti saritaan mi. Kastoy gayam ti kunkunada a long distance relationship. Nagrigat gaya matalaga. Ne, nakaturog mat gayam iti sofa ni Claire. Kung naklakit di no nagawidan, napintas sa talaga ni Ipag Claire. Sana madlaw nga addan talo nga anak na. Napintas ngamin ti pamagina. Sakit nakapudpudaw. Rumwar ti kinalapsat na. Nang rona kat naka-shorts iti nakiting. Angam, saan? Sana mabalin na tiya marikriknak. Diyak kaya ti agbaso ni ti asawak. Kang ronan ti amin, iti imatang ti Diyos. Hala, pasensya ka na bayaw. Naiturog kumot itayan iti sofayo. Awan ron ba nga ikidaw amin ti pasensya, Ipag? Okay lang kanya. Ipabalay mo lang takad eh. Pasensya ka na, ta di ka matan na asikaso. Makumikumak ngamin na talaga dito balay. Okay lang bayaw, si kamot. Ay kat agmerinda ka pa ya. Nagluto ak ita iti sopas. No kayat mo mati ag soft drinks, mangkita ka lang iti ref. Ay, saanan bayaw? Inton maminsan tulangan, agawid akpay. Amangan ngamin no, si mangputan dagiti anak ko. Sa pulan dak ngamin na sa pulan. Nang rona, no awanak ijay balay makita da. O sige, sikat ti makaam mo Ipag. Katagyaman na kiti panakin ni storyam kanya ka. Ken agyaman na kiti inyo may mga spaghetti ameriendak. Awan anyaman na bayaw. Ah, sige, mapanakon. Dajay, napanan ni Claire. Kasala ni Jenny latan ti panagkitak. Ay, madin sa dayto yun ah. Mailiwaksan at talaga iti asawak. Imunag akong bayaw. Nakalukat mo't nga mintirwangan. Wanipag, pasensya ka na atan eh. Nakawarwara dito balay. Okay lang bayaw. Talaga kasta. Madama nga ro ti trabaho mo di talaga nawarapay laeng. Uwan nga ron. Mayroon nos tumot lakit di ah. Apaman amalpas ti amin. Uwan ah. Wala, lagam tinabamban no gabayaw. Ha? Uwan nga ron. Nagadong amin tinaramid ko. Oh, at ti kwarta nga inpawit ni Insan Jenny kanyak, bayaw. Sika ka nun ti makaam mo amang i-budget. Igatang mo ka no iti materyales dito'y balayo ti daduma. Agyaman na kipag. Pasensya ka na, no si kapay lang ti pagpapawitan ni bakit ko. Diyak pa kami nakaalay ti ATM card ko. Awan anyaman na, bayaw? Okay lang met kanyak. Una nga nakababainan ka na ka. Ang mga no madisturbo ka. Okay lang, kunakmet, bayaw. No, kayat mo di. Kuyugan kanto, amapan mangala iti ATM card mo. Wan man nagpaiso ipag. Ibagam to nga rod, no kaano ti panangalam. Takuyugan kanton, bayaw. Wan ipag. Ibagak to no kaano ak amawayaan. Hala, rabimot gayam mon bayaw. Nabayag tamot gayam nga gis istorya. Wan nga ron ipag. Saan tamat na napupuutan ti oras? Baliwan tan tumanan ti agsarita bayaw. Agawit akpay. Mapitla, Claire. Apay bayaw. Ada ka di bagam? Kwa. Apay no, dito'y kapailan. Ay,
Sana mabalin bayaw. Amangan nga no, sapsapulan da kung dagiti anak ko. Claire, Oo, bayakit kita anak matlatan bayaw. Claire, Inarakop kanina kanak, Arman. pakawan anak. Nga, jakon malapdan pa tirik na, Claire. Claire. Rabiin ba kay? Nga maging gaita, awan pa'y laang ni Claire. Ay, huwin nga, Rod. Kanayon mo na marabyan. Na, sa rino ngay nga tamanan, tinapnapanan ti anak ta. Jak manam mo lakay. Inbaon ko ni John ang mapandita balay da Arman. Ngam nakarikap ka numat ti balay da. Ay, saanen anasaya at tikastoy mapaspasamak bakal. Ah, nay, adya ti kayat mo asawan lakay. Ay, basta. Maday, tiyagparparik na kanyak bakal. Aday ta ka man akon na akon lakay. Saan man kami natila pampanunutang may papaniti anak ta? Basta. Ibagam kanyak no sumangpet ni Claire. Kag sarita kami itinalapat. Agpuno ka man kanyak, Claire. Ha? Anya ko mga itipod no kada kayo, tatang. Anya ti kayat asawan, ti kanayaw na panagkuy-kuyog yaw kanyarman. Ha? No diyo isardeng day ta nga aramiden yaw. Siyak amis mo ti mangipulong iti asawam. Kastamod ten kani kasinsin mo ajen eh. Anya? Ala ni tatang. Anya ka din day tang ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Arman. Ay, di ka naglibak. Sa anak anayanak iti kalman. Tatang. Tapno amam. Pinalpaliiw kayo kanya Arman. Kat nakita amis mo dagiti dua amatak ti panagin inarakop ken panagin inagakyaw. Anya? May turid mo gaya malukwan ti asawam. Kastamod ten ti mismo akasinsin mo. Napananti konsensyam. Kwa. Pagawanan da kumatatang. Pangasiyo. San yun nga ipagbagay ti asawak ti nakita yo? Kastamatan ka ni Insan Jenny. No saan yung ay sardang tigas na nga aramid yaw. Talaga nga ipulong ko ka ni John nga asawam. Kastamod ka ni Jenny akasinsin mo. Ikarit tatang. Sana na maulit. Basta, di yo'y bagbaga kadakwada. Nasayat mo tayo may kamatlaan, Claire. Kinapudno na, inururay ko ti umay mo. Amom kanya kailiw ka una yan. Arman. Ne, apa yan? Agsangit kamatan. Makonkonsensya ak iti inaramid ta. Manuarabi iadyak na katurturok. Anya ngay kumati pa kakonsensyaan. Pinatganta lang mat nagitirik nata. Saan ka di? Wen, ngam nagdagkalabasol tinaramid ta. Ha? Agawid ang ti asawa kiti mabiit. Kat noan yaman tinapasama ka data. Mga asim, libatan takuman. Ngam, Claire, kasta ka dilatan? Kasta ka di kalakakin ka ti basta manglipat kanyak? Arman, sana rumbang tinaramid ta. At dan asawak, katadamat na asawam. Iso pangasim, isardeng tanda ito eh. Ngam, Claire, Agpadatala ang anak pailuyo si Tirik Nana. Ba nagasana rumbang, kat makipagpakaasiyak. Asapay kuma, basahanan na may ruwar ti may papan kadata. Di kaya ta madadahal ti pamilyak, kapulangi ti may sabidot. Sabay kuma tamawatan na karman. okay. Mawatan ka, Claire.
respeto ti desisyon mo. Kat pakawanan na ko no jak nagawidan tirignak para ken ka. Sorry. Okay lang. Tauray siya. Kadadamot basol ko. Ngam kasi tinakunakon. Sapay ko, ma'am. Talipatin tanti amin. Ibilang talata na may sada ka sa tagtagain na tinapasamak ka data. Masakit man. Ngam ikarigatan kaalipatan, Claire. Ikarik, nga agtali na adapalimad tinapasamak ka data. Wan, itanamtan ka nilipat ti amin. Kat ulitek manan tagkid daw iti pamakawan ken ka, Claire. Makatawan kalpasanday di apasamak, nagawid ti asawak, ngem nagsubli matlaang daytoy kalpasan ti makabulan a bakasyon na. Ininot kumat at rinabaho ti balay mi agingga analpas. Kat ita, adamatan rinugyan mi abasit a negosyo. Idi nagawid ti asawa ni Claire, isu namet ti simmublat a nagabroad, isu asaan kamin a nagkitkita. Mababainak no kasjay a makitkitak ti ama ni Claire. Isu ano daduma kat iwiwasak daytoy. Umada ni manen ti panagawid ti asawak, ngamjak mat siguro pakabasulan no ibagak nga awan planok amang ipudno iti amin ken kuana. Jak ngamin kayat nga isupay ti pagsakitan tinakam na kanyak. Amangan no isupay ti pakadadaelan ti panagdan nami nga gasawa. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ting kapanang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Arman. Ken ka pagayam Arman. Kunada anasamit ka no akasla dero ti bibig ti asawa ti sabali. Ngam no nalpasan ti amin mangiton da daytoy iti saem ken pait. Isu adimon ituloy ti agaramid iti may kaniwas tapno di kanto agbabawi. Ada amin ken ka a desisyon pagayam Arman. Ngem sakbay amang ngedeng ka panunutem pay a naimbag dagiti mabalin nga ibunga na. Iti kasta awan to ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Arman ket pagyamanak met unay ti kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ita agundaway may samanen asurat ti intay basaan kenikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Area ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti Nagan Area. Tallo kami nga agkakabsat. Marigrigat laeng ti pamilyami.
Idi ubing kami, napadasan mi ti mabasa iti uneg ti mismo abalay mi, gaputag tedted ti bubong mi tunggal agtudo iti napigsa. No mapugsat met ti tsinelas mi, daiten ti amami iti alambre basta lakit di mabalinpay ket isu ti usaran mi amapan ag eskwela. Addamet dagiti gundaway nga awan sidaan mi ket aglabay kami latan iti kape. No maminsan met pandisal laeng ti ipapauneg mi. Ngem no addamet na wadwad abirok ti amami, makasida kami met iti itlog ken tuyo. Gapu kadagitoy anapadasan mi, ingaad ko tinagadal nga uray kasanupay tirigat ti panagbiag mi. Ket kaasi ti Diyos nakaturpusak met. Idi nakapasaak iti board nagaplayak adagos iti trabaho ket pagyamanak gaputan naawat akmet adagos. Dito'y kung aruden arugyan ti ag salaysay. Oh, Rhea, di mo ibaga nga overtime ka manan. Kapilitan ama ng Venus. Ay, sus! Bumak ng kaadagos, gapu iti kastangar aramida, maading ko. Ah? Sika talaga manang. Amumatan. Masapul ko ti agdoble kayod. Nang ro na itataaddan iti kolesyo dagiti doa kakapsat ko. Sabali pa'y ti uno nga aregalok para iti ama. Maawatan ka matkit di. Agam ne, di mo kumamat baybayan ti bagim, Rhea. Aginana ka mat narigat ti agsakit. Nang runa kat ada tayo dito'y adayo. Wen manang, no worries. Kompleto akmat kit di iti vitamins. Kat agyaman na ka. Awan ang yaman na, Rhea. Palpalagipan ka laang mat. Kaslaawan nga mininanam. Agasam man ti aldaw ken rabi a panagtrabaho. Sabali pa iti overtime mo. Di kan samutin matmaturong. Matmaturog akmat Ngam kas iti nako nakitayan, masapul ko ti agdoble kayod para iti pamilya manang Venus. Hello, Rhea anak. Kumusta ka ngay? Kumusta mo ti trabaho ni Amron? Okay lang mat papa. Ta kayo nga Kumusta kayo matan dita Pilipinas? No na kami ditoy, awan rumba nga pagdanaga manak. Okay kami lang kadagiti kakabsat mo. Sikati dandanag ko, ta adda ka dita dayo. Awan kadkadwam dita. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak papa. Nairwama ko nga awan kadkadwana. Amo yung matdata, saan ka di? Wan matkat di Ang sabali dito'y Pilipinas. Sabali mat dita, anak ko. No dito'y, okay lang siguro nga awan friends mo. Ta at least, adda kami a pamilya. Dita nga'y, awan kami lang aruten, awan pa'y friends mo. Kasarukan nga'y anak ko. Ni papa mat, tila pagdandanagan nyo. Okay aklaan ko nakmanan. Kabailak ti bagit, papa. Amok matkat di, akabaalam ti bagim. Iso na lang, ta talaga adyak maliklikan tiyag panunot, anak. Unay kay lakit din, aya. Kabailakon, papa. Bakit akon, papa? Iso nga awan nga roden rumbang apagdanagan nyo kanya. Agina na kayo kit din. Pasigurado amasapa kayo manen amapan agpasada inton bigat. Sige nga roden, anak ko. Agi na nakamot litan. Good night. Ne, apa yun papa? Aglulwa kayo matabang buybuya kadagitala dawan. Malagip ko lang amin, iniubing kayo pa, Dayan, anak ko. Papa? Kanayon tayo, hindi amapan agpasya rin di park. Rikrikusan tayo ti park. Kat numabanog kayo amag na, aglulumba kayo ng agpaubakan niyak. Kalpasan na, gumatang tayo iti ice cream. Sa tayo tumanan magmag na nga agawid. Papa? Na kayo nga kakabsat tinagbali na pigsak.
Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko ti agbyag. Nang runay di pinanawan na tayo ti inayo. Nagsakay ta panunutan ti panang panaw na ili kada tayo. Gapo iti isusurot na iti sabali a lalaki. Papa, Oray makuna sang kasapol, sang kasakmol laeng ti mabirbiro ka kidi. Naisakad ko matibiyag tayo. Babaan ti panakiman manehok iti jeep. Kaasi ti Diyos, nakalpas mo't ni manang yo. Kat ita mangmanggadan. Iso na lang tadayumutan ka na tayo. banag apagyamyamanan mi mat nga kakabsat. Ngamin, uray ka sa ti kinarigat ti biyag tayo. Sanda kami abinaybayan, Papa. Da kayo ngamin ti makunaagamang ko, anak ko. Da kayo ti kinabaknang ko. Ipatpatig kayo unay-unay, dayan. Ipatpatagda kayo matunay, Papa. Mal, gusto day tani. Makapailuyos kayo mat. Tinasayaat, umay kayo. Mapantayo ijay kusina. Naidasar konti pamigatan tayo. Kinapudno na, dengdenggag ti sarita nyo, itay ka ni Papa, dayan. Manong Carlo, Masyanak unay ka ni Papa. Nakita, kan nariknak tirigat kan sakripisyo na, manipod ubing tayo. Iso akas ka ni Manang Rhea. Igagaad ko mat ti agadal, tapno makalpasak mat. Kat no makastre ka kadagos iti trabaho, agdam ay tumot kan ni Papa. uray siyak manong. Kayat ko mati makalpas. Iso nga igagaad ko mati agiskwela. Wana din ko. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta, adamot pakakitaan ka ng itirigat kan sakripisyo ni Papa. Kasta mat ni Manang Rhea. Wen manong, kumusta mat nga tan ni nanang anya manong? Sa dino mat nga tatyayan na ita. Di mo lagi pan ti tao ang nabayagan na pimanaw dayan. Manong, Ingkak tagluton, ta amang ano paawidan ni Papa. Sigurado ayawid naman ang tibisin na, ta kaya't nangagsasango tayo amangan. Oh, pare Arturo, kumusta kan? Oh, Mari Iseng, sikamot gayam. Wan, pare. Kumusta kan? Kumusta dagiti anak mo? Ay, asino nga minantay inaanak ko iti bunyag. Ni Rhea, Mare. Ay, wan, iso nga agpaiso. Kat kumusta moten nga ay daydi nga ubing. Damag ko ang naggraduaran iti nursing. Ay, Mare. Kumalaw di pa'y nagabroden. Anda ita iti UK. Ay na, nagsaya atin no kasta pare. Kat dagiti dua pa'y ngay nga anak mo, kumusta damutan? Kasi ti Diyos, Mare, dandanimot ng agraduar iti marin ni Carlo. Nimot dayan, mga alaman iti accountancy. Oh, agasuman. Talaga nasisirib dagiti anak mo, pare Arturo. Ayun gayam. Hindi ngay mo't Imelda. Sa dinumutan ti ayan na ita. Dahita ti Jack mo, Mare. Ang nadamag kumot iti, ang nagawid na kano iti Ilocos. Taga ijay kano mo't kinangisukatan na kada kami. Kastaya. Ay, unay mutlakit din nga agpaiso ni Mare Imelda. Di na mutlakit din pinampanunot dagiti anak yo. Huwag nga ron Pangamaan niya ngay nga ron. Nalabit nga sumot tinaibatog agasat ti pamilya may Mare. Sa nabali, tauray kaskasano. Nabaalak mo't nga insakad ti panagbiag mi nga aga-ama. Hello, Papa. Anya ngay tararamitan nyo? Mangan kami, anak ko. Si Kangay, nangan ka din? Saan pa'y, Papa? Kariring ko lang. Anya ngay ti si Dayo. Ay,
Siligang akarne ti baboy, anak. Wow! Nagimasan? Ay, talaga anay imas, anak ko. Sayang lang, tadi mo maramanan ti kinaimas ti lutok. Uwan nga rod Sana bale, tamaramanak tumanan apaman nga bakasyonak, papa. Lokasta, agbakasyon ka, anak ko. Uwan, papa, angam saan pa'y nga ita? Intunto. Kung naglakit din agbakasyon ka itan. Basta agbakasyonak to, papa. Angam saan pa'y nga ita? Saan pa'y ngamin nga umdas ti urnong ko? Anya launay ngamin aya ti urno nga manak ko. Napadakkel mo mutan ti balay tayo. Saanan nga agtetet nga agtudo. So nga agawid kan. Iti kasta, agdeten na tayo mutan ka dagiti atem. At dapay may sa ngayor urnongak, papa. Kan may sa, amo yumat nga agad-adal pa'y laang ni Dayan. Iso ang masapol nga trabaho akpay. Sana bali ata nakagraduar mutan ni Carlo. Madama mutan nga agap-apply. At tantun katulungam amang paadal kan ni Dayan, anak. Wan, papa. Sana bale, umadanin ti panagbakasyon ko. Urayak nga raw ti panagbakasyon mo, anak ko. Agan anad ka ditaway. Di mo baybay ti bagim. Mangan ka kadagiti nasusustansya. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan, papa. Uray da kayo. Mangan kayo mat amangan. Iti kasta, agtali na ti kinasalon at yung. Imbaglangan, tanda na iti aladawan. Imbaglangan, boy-boyak, no kastoy ang malagip ko na iti anak ko. Ay, kaano lang iti umbing dapay. Ita, dadakkel dan. Nakagraduaran ni Rhea iti nursing. Kat adan iti UK. Nimat Carlo, adan iti barko. Nilangan Dayan, tiyagan adal pa'y. Hoy, malagip kumanan tinapalabas. Kaslamang manggag ko pa lang titimak ni Imelda. Kanti sangit na iti anak mi. Hidag rubrubat apumanaw. Nagsakit na panunutan. Ngayon sukat na kami ti sa bali ang lalaki. Anyang ngay karon. Talaga siguro akas titipiyag. Imbaglangan ta nasisingpod dagiti anak mi. Kontento na iti oray itlog kan tuyo lang asidaan da iti agmalam. Basta lakit ti agsasango kami amangan. Ay na, makapailiw mat dagiti anak ko. Hello, Dayan. Naalam ka din ti impaw it kong alawan syukin ni papa? Wen manang, kalalak launay. Okay. Ingkangarudan kitaan ni papa ije paradaan. Ibagam ta ginanapay laang. Ibagam ta inton bigat tumanen nga agpasada. Wen manang, Ikuyog mo ijay mall, ta igatangam iti baro apolo kan baro a pantalon na. Igatangam mo't laang iti sapatos na. Kalpasan na, mapan kayo mangan iti restaurant. imbag no kayat na ti mga restaurant manang. Amang ano ibaga naman nga agpalingki kami. Tay sulangan kagluto ija balay. Ibagam ta iso ti imbilin ko. Sige nga rod manang. O sige, umawag kan to inton adda kayon ijay mall, wan? Wen manang. O sige, urayak ti awag mo, Dayan. Adoyan ti kapeyo, papa. Agyaman anak ko. Nakad-adayo man ang tinakay turungan ti imatang yo.
Jakban na mo, anak ko. Kasla ka na yun, amailiw ka damanang mo areya, kan manong mo akarlo. Tiyo ngamin unay ida pampanunutan Iti kasta, saan yo ida kailiw? Agbiro kayo iti pagpalabasan yo iti oras. Agbasa-basa kayo iti dyaryo kasi jay. Oray kasanot ti aramidag. Jak matlat na maliklikan ti mang panunot kadakwada. Agbakasyon na kumamad. Iti kasta, agbabanding tayo manan. Bayan nyo, tay bagak day ta kadakwada, papa. Uwan man anak ko. Oray awan ti inayo. At least, makunaklat ta kumpleto tayo. Basta agawid dagiti dua akakabsat mo. Break time gaya man. Wen nga rod, nagbiit ti oras. Wan nga roda. Umay ka, mapantay dya kantin. Intaman agkape, tani. Kasla makaturturog akmatan. Wen nga rod manang, oray siya. Kasla mayupiyo pa kita eh. Mala, tumakdar ka nga rodan di tataintag kape. Wen manang, Cellphone mo sa ti agriring. wen manang, amangan mo ti amak manen ti umawawag. Amo na ngamin akas ti nga oras ti break time ko. Mang kumusta man nga tan. Ay kasong batang pa ya. Amo matan, dagiti babakit kan lalakay. Isulaang gan ti liwliwada. Ti makisarita kada tayo nga anak da iti adayo. Wen nga rod manang. Timad kayang kabsat ko ti umawawag. Ay, sungbatak labit manang ha. Sige laang, Rhea. Hello, Dayan. Manang, awanan ni Papa. Anya? Naatake, kasana na si Mang Buti sa ospital. Saan? Saan po no dayta? Saan? Pangasim, Diyos ko. Isublim ti bihag ti Ama. Please. Ang moment nga iso lang ti rason. No apay nagtrap-trabaho ag dito'y adayo. Ang asim ko di. Tadi mo pa'y alalaan ti Ama. Ang moment nagiti plano para kan Juan. Aramida kami na pagayatam. Basta biyagam lang ti Ama. Pangaasim, Apo. Sorry po. Sorry no itaag lang ang nagawin. Sorry. Malaglagip ko ti itsura na. Lukas dyan ang makasaypa takiti malam dito'y salas. Tilatanladawan niyo at di ararakupan na. Kasarsarita na dagiti ladawan niyo kani Manong Carlo. Agraman tiladawan ni Mama na ka-free ti salas. Dayan! Manong Carlo, awanan ni Papa. Papa! Papa, ya pinanawan ka kami matan, Papa. Kasano pa yan nagtiplano para kan ka? Papa, ya tinakman na nauray, Papa. Papa.
Sorry, Papa. Sorry no naladawag. Sapay ko mata mapakawanda. Amoy umay nga aramida kamin dagitoy. Tapno maparangay ko lang tibag tayo. Ang anyan, tamapugaw kayo matlang gayam iti matang ko. Para anya pa'y nga rutitan dagitoy no awan kayo matan. Amin dagitoy. Katinsahanak para kada kayo. Ngam anyan. Anyan tanalada magayaman. Sorry, Papa. Sorry talaga. Anya pa'y deserve ti ado ak kwarta itanawan kayo matan. Anya pa'y serserbe ti balay kan lugan na ginatang ko para kada kayo. Kasano pa'y makita yun dagito yan nagregregatan. Kasano pa'y katawan kayo matan. Anya nga nagita papeles manang. Papeles tilugan. Balay, kanlote aginatang ko. Apara ko makin ni Papa. Carlo, Ha? ngaman yan. Tadyak mat na yawat kan ko na dagit po. Iti si bibiyag po. Manang Rhea. Nagsakit. Nagsakit ang panunutan. Insagsaga na aktiw madanin akasangay na. Taiso ko matipanangtad ko kadagitoy. Ngaman yan. Anyan tanala daw kayo man. Oresyak manang. Nagano ti plano para ka ni Papa. Di nakmatan na oray. Ang karigatak tinagadan. Nagturpusak akong laude. Nagtrabaho ag iti adayo. Nagtrabaho ag aldaw ken rabi. Ang katangag iti baro ajip. Taisumat ti arapaak na. Ang katangag iti balay kan lote. Para kan kuha na amin dagitoy. Sorpresa ko man. Ang manyan. Tawan matgaya man serbi dagiti nagbambanugan. Gaputa dyan matan na danunan na si bibig. Awan ti sabali akit daw na. No di ti makumpleto tayo nga kakapsat. Day tati sang kay bagana. Tunggalag sang sango kami amangan. Iso ang mamati ag. Ano sa di naman ti ayan ni Papa ita. Naragsa ka mang buy-buya kada tayo nga anak na. No kabaalaklaang ko mga isubli ti napalabas tapno makaden na, maarakop kan maitad ko pa'y dagiti regalok iti amami, aramidak. Hangaman yan, tasaan meten amabalin. Isang sangit kan kasarsarita klatan iti sangwanan ti tanam na
nga uray amok adi na kon mangeg. Nagsakit, nagdagsen iti barokong nangruna no panunutek nga amin dagiti inararamid ko ket dinan makita. Kadagiti padak adumdumngeg ita, ikkanyo iti oras dagiti nagannakyo. Kaistoryayo ida, arakupan nyo ida ket ipariknayo ti pammatagyo kadakwada. Iti kasta awan to ti pagbabawyan nyo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Pagyamanak matunay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, ket patyak nga ado ti makarelate iti daytoy. Mariknak ti sakit iti kaunggam, ado ti kastoy a senaryo ti biag, angam anyangay nga rod, adda ditan, napasamaken, saan tayon ang maisublipay ti biag dagiti naawanen nga ipatpatag tayo. Ngam kit di, mamati ak a proud na proud ken ka ti amam pagayam, Rhea. Saan kayo man ang nakapagsarita sakbay anauyos ti biag na at least adamat latta oras yo idi nga agsarsarita iti telepono. Kang runaan iti amin, ammo na tirigat ken sakripisyom para iti pamilyayo. Anyangay nga rod, talaga akasta ti biag pagayam ko. Nalabit analpas na metten ti misyon na dito'y lubong, isu asinubli metten ti Diyos ti inpabulod na abiyag. Ti kasayaatan nga aramidam ita, ipariknam kadagiti kakabsat mo, kastameten kadagiti agbalinto a kakaanakam, ken syempre, iti buklam tumet a pamilya. Ipariknam kadakwada ti pammateg adi mo na ipaay iti amayo. Alakastan pagayam, Rhea, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.